tawi ko ko CNRD woni e waɗude ka axe, ko ɓe woni e waɗude e hoore cadre ɓe fulɓe. O yii foto Frère Diaw on ɗo, o yii kadi goɗɗo ka ɲaamo ɗo ino salligaade. Mo tawata ko foto ɓen tawɓe ino arde toilette ji public ɗi leyɗe Porto ɗo, ɓe naata ton ɓe salligo, woɓɓe no yi'a o foto ɗo, critique ɗum, parce que ɓe anndaa ko woni diina Islam on. No woodi ko mi faalaa yaltintinande en ɗon, kono taw on hawju si Alla jaɓi. E no wi'irɗen non, Senngo Lagine e yewtay on manœuvre. Ɗen kuuɗe ɗe CNRD woni e waɗude, ɓe profita suumayee on ɗo, ɓe waɗa ɗe. Ko honɗum non mi woni on e yewtirde fii majje? Ko yo on anndu sonjaa mo ɓe mari on, mo ɓe utilisata en non fii ittugol on sonjaa. Ko honɗum non haanuɗen waɗugol? Heɗitee live on, on faamay ɗum ɗon si Alla jaɓi. Toɓɓere ɗimmere nden, en yewtay fii nduu ɓatakuru ndu France waɗani kañum CNRD. Ko tawata non, en yewtiino ko yari fii mum. Wonande ɓe yawitiiɓe, sikkooɓe miɗo arde ɗo fijingol on tun. Sikkooɓe ɓe wondema CNRD laawike. CNRD hino ɗaɓɓude passage fii otowal maɓɓe, fii bateau maɓɓe on. Yimɓe no arde ƴawa sikka lan ni, inna ko ngal ɗon woodi, maa ɗum ɓe laawodi. Ko ɓen non mi woni e hollude ɗo hannde, hollen ɓe wondema ɓe faljii. Ɓen sikkuɓe wondema gere ɗe lannii, aa, ɗe lannaali. En tout cas, si ɗe lannirii ɗo, ko senngo CNRD ɗe lannani, naa enen. En yewtay fii ɗum ɗon si Alla jaɓi. Maintenant non ka diverji, wooday kon ko mi yiltiti e muuɗum ɗo seeɗa, fii ko wi'unoɗen yimɓe ɓen hino haani waɗugol. Ɗen mari kadi révélation mo waɗeten ɗo fii coup d'État on. Ko honno o coup d'État waɗiri? Ko honɗum kadi o waɗiri? Ko homɓe kadi woni ko waɗi? En adday non seedee on ko feƴƴunoo kañum kadi mars 2021. On ɗo lewru mars 2021, surtout janngo noppi holtay, si Alla jaɓi. Hannde ka diverji ko occasion 8 mars. En yewtay kadi fii on divers mo CNRD eɓi waɗugol ɓee sonnaaɓe. Ngal ɲallal innangal ko ɲallal adunayankewal fii ɓee sonnaaɓe. Ka ɓe wona wi'eede ko feeto maɓɓe. Yalli ko feeto maɓɓe kamɓe tigi tigi. Kaa ko ɲalaande nde ɓe lannditoto haqqeeji maɓɓe, mo ɓe heɓunoo haqqeeji kono mo ɓe haani lannditagol fahin haqqeeji maɓɓe ɗin. E kon ko CNRD non woni e gollitirde ɓe ɗoo fii wi'ugol ngol wondema ko yo représente, ko yo candidat. Sifa no Oligui Nguema waɗiri non Gabon. Donc ɗum woni kadi awa ka diverji, en yewtay fii Gabon, en yewtay kañum kadi fii Tchad. Hara jooɗee moƴƴa, ɓaaroɗon moƴƴa, si ɗon hunti, ndaaree no waaloroɗon ɗon e gatal, waɗon puu deege deege, ɲaametee on feƴƴa, ƴetton toola joɗɗinon mo ɗaa o yewta. Sabu hiɗen mari ɗoo leere e ko fawi ka yewteten ɗoo. Si possible, en waɗay live on en deux temps. Sabu ni miɗo mari ɗoo weltanteeɓe hannde, si Alla jaɓi. Ɓawto en yettude Alla, en yettii mo non kanko Alla fahin, en heyɗintinii weltanagol mo. Kon ko tawi kon ko moƴƴike e meɗen. Go'o, o newnanii en heyɗintingol ndee jonnde ɗoo. En jarnii mo. En torike mo yo waɗan en ndee jonnde, jonnde barkinaare. Amin ya Rabbi. Yo hawrindinan e sawaaba ka yewtugol ɗoo, mi adda kon ko tawata miɗo anniyii addangol en ɗoo no ɓuri e feewirde. Si o newnanii lan, mi hawritii e on sawaaba, o newnana on onon kadi accituɓe haajuuji mooɗon fow jooɗii heɗitagol lan ɗoo. Hawriton onon kadi sawaaba ka nanugol. Mi heɓa nafa ko mi yewti kon, onon kadi heɓon nafa ko jentitiɗon kon. Si ɗum ɗoo no waɗi, hara yetten mo kanko Alla dey, wota o mawnin fii an. Jarnen mo, sabu haray kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Si mi ar non faljude, fawɲaade, feggaade, faayude, maa faayineede, hannde haray neɗɗo on o timma, haray lellite, faljite, wurte, ɓeyditon kon ko tawata nafay. Sabu ko ko kafuɗen. Wota on felan dey panndi, innon mi fenii, no waawa wonde mi falju. Maa aron innon mi arii mi tewike. Aa'a, mi tewaaki haray. No woniri non si mi hawritii ka moƴƴere ko kawral, si Alla dandu kadi mi hawritii e ka boni kon, haray ɗon kañum kadi wota on felan panndi yandi, ko ɗum mi torii on. Si naa non ɗii ɗoo fow, anndee seytaane ko o bonɗo bof, o yiɗaa nde yewtere ɗoo. O faalay nde bonu, o faalete non arde duppinan mi min ka yewtere, maa o faljinan mi, maa o faalete arde o duppina on onon ka yewtugol, maa o faljina on. En torike non Alla yo dandu ɗii ɗoo fow, yo waɗu nden deeƴere ka yewtere an, mi yewtira on hakke, naniron lan hakke. O waɗa kadi deeƴere e ɓerɗe meɗen, o waɗa ɓuttu fii en waaw nande moƴƴa faamen. Kono o ɓura kadi waɗde honɗum e meɗen? Heɓugol ndun nowru nanooru gollitira ko moƴƴi, ndun nowru nanooru woɗɗitoo ko boni kon. Ya Rabbal Aalamiina. Haray en torike Alla yo ndee jonnde ɗoo waɗu nde feƴƴa e hoore jam. Ya Rabbal Aalamiina. Haray no mi wi'iri non hannde ɗoo kadi nowru holtay. Ɗoo non yen aru e essentiel yewtere nden. Mi faala yo on heɗito ndee yewtere nde mi waɗnoo ɗoo. Anndi mi yeetike on. Naa argol blague on mi woni arde ɗoo. Naa ɗum few. Seedee non naa argol blague on mi woni arde. E wonɓe e ndaarude la live ji ɗin, ko tik, ko tak. Woɓɓe arno inni min, moodi ta waɗan men français, ko pulal men yiɗi, ko ɗum men nanata. Ko a pullo an kadi, fii honɗum wonɗaa e waɗirde liveji maaɗa ɗin e français? Mi anndintini on min ni miɗo yewtude o parti ɗo mo tawata mi faala yo woɓɓe heɗito lan. Ɓe nana ko mon e wowlude kon, ɓe faama. Sino ton ko ɓe faala lan yeddude, ɓe ara ɓe yeddan mi. Ko droit maɓɓe. Na ella e muɗum fus alaa. Yo ɓe ar ɓe yeddan mi, mi salaaki yeddeede. Kono miɗo yiɗi nde no goɗɗo ara yeddan mi, o adda seede kon ko o yeddi ɗon, o anndina wondema a toola dey a faljii nokkel kaari. Seede on non a faljii hino ɗo. Jooni non, jentitee nde yewtere ɗo. Lisons cette lettre, ce communiqué écrit par l'ambassade des États-Unis en date du 21 février, lorsque Abdou Sacko a été retrouvé suite à leur communication tranchante et ferme sur ces cas d'enlèvement. Lorsque Abdou Sacko a été laissé pour mort et qu'il a été retrouvé. Voilà ce que l'ambassade des États-Unis à Conakry a écrit. L'ambassade des États-Unis à Conakry est soulagée après la libération, en réalité, ce n'était pas une libération, de l'ancien participant au programme d'échange du gouvernement américain. Pourquoi ils ont parlé de libération ? Ils n'ont pas parlé après avoir retrouvé. Pourquoi ils n'ont pas dit ça ? Nous allons revenir sur ce passage-là. Ancien participant au programme d'échange du gouvernement américain, en l'occurrence Abdou Sacko. Mais l'ambassade demeure profondément inquiète suite aux informations concernant sa condition médicale et le traitement qu'il a subi en captivité. Donc on comprend très bien qu'il était en captivité, qu'il a été torturé et que son état de santé Ko miniti 7 et quelques. Jentitee moƴƴa, no woodi ɗo ko mi faala yo on jentite. L'ambassade continue en disant, aux côtés du peuple de Guinée, nous attendons les résultats d'une enquête du gouvernement sur son enlèvement. Nous nous joignons à l'appel du peuple guinéen pour obtenir des informations sur d'autres personnes, pour d'autres personnes toujours portées disparues, notamment Oumar Silla, alias Foneke Mengue, Mamadou Billo Bah et Habib Marwan Kamara. Sincèrement, encore une fois, merci à l'ambassade des États-Unis, merci aux autorités américaines, surtout le département d'État américain des affaires africaines. Merci vraiment à vous. Parce que les lignes commencent à bouger. Et justement, des informations que je le dis en français pour que tout le monde l'entende à la fois. Ceux qui sont à la manette, qui sont en train d'œuvrer, une façon de les remercier, mais aussi les concernés, à la fois les familles, mais aussi ceux qui les détiennent. Pour que tout le monde sache que, enfin, enfin, l'affaire doit être judiciarisée. Enfin, enfin, puisqu'il y a eu cette pression internationale qui va continuer, l'affaire sera judiciarisée. Et dans les jours à venir, vous allez entendre des instructions par rapport à des militaires, donc des hommes en uniforme, qui ont été enlevés, détenus, accusés pour des choses dont ils n'ont pas fait. Le cas de Habib Marwan sera judiciarisé et le cas de Fonike Mengue. Ce qui veut dire que tous sont en vie. Voilà la bonne nouvelle. Ok. Voilà justement ce qu'il faut lorsque la pression internationale se fait. Voilà ce qui arrive. Jentitee ɗon. Je ne le dis pas pour compromettre la procédure. Je le dis pour que les gens sachent que ce qui était hier n'est plus ce qui est aujourd'hui. Ce qui était hier n'est pas ce qui est aujourd'hui. Ce n'est plus ce qui était hier qui soit aujourd'hui. Kono mon e yiltanaade ɗum ɗo, ɓay men posti ndu ɓatakuru, yimɓe ari inni onon on hooloto France han jooni. Miɗo mari ɗo révélation mo mi waɗanta en. On anndi mi yeetike on mi hawja. Mi alaa ɗo fii innugol miɗo hollude miɗo mari goonga. Mi alaa ɗo fii argol inna kaari fini. Miɗo ari présentangol on feeji ɗin. C'est-à-dire ko waɗi kon. Saakitee moƴƴa yewtere nde nanon nde, parce que ɓerɗe woɓɓe e mooɗon hino wareede, no ɗannineede. Faaminanee on, CNRD laawodii e nguu laamu. Ɓe gaynii lannii, wota en cippir. Hannde kadi jokken saa'i. Ko ɗum ɓe woni e waɗude, ko ɗum ɓe woni e aawde e ɓerɗe yimɓe ɓen e ko'e yimɓe ɓen. Oo ɗoo live mo mi waɗi ko asewe yontere hannde ɗoo mi waɗi mo. Timmaali tawa e 8 jours, parce que si en ndaarii ka leerji, timmaali taw. So on ndaarii fe on ɗoo ko woni on e wiide ko 6 jours gibi mi waɗi live on. Alors que non ko septième jour on woni hankin, hannde ɗoo ko huitième jour. Kono puisque 24 heures goono ton mo ɓe ittata nder ton, ko ɗum waɗi. Timmaali tawa e lebbi, hay lebbi dey waɗaali hay balɗe 10. Ko ko mi wowli ɗoo. Jentitee non parti un goono ɗoo, jentitee ko. Cette communauté internationale, elle veille. Heureusement, lui-même, il l'a dit. Le journaliste l'a dit au début de l'entrevue et lui-même, il l'a répété. Pourquoi ? Parce qu'aujourd'hui, même la France est aux manettes. La France est en train de mettre la pression sur le CNRD. Jentitee dey, jentitee ko Toola woni e wowlude kon. Ndu ɓatakuru ɗoo ko hankin ndu yalti. C'est-à-dire, hankin le 7 ndu ɓatakuru ɗoo ndu yalti, ndu winndaa. Toola ka wonnoo waɗde o live ɗoo, hari ko le 1er mars. 1er mars, Toola wowlani on ko woni on e wowlande ɗoo kon. Le 7 mars, c'est-à-dire une semaine, jour pour jour, ndu ɓatakuru ɗoo ndu waɗaama. Balɗe jeeɗiɗi woni hakkunde ka mi wowlani on kon ɗoo e ɗun ɗoo. Kono jentitee, lannaali taw, parce que no woodi yawitiiɓe ko min arde mi yewta on ɗoo kon. Maa yawitiiɓe sikki CNRD lanni. Anndi ton non on live mi adori taw waɗangol on Usu Jiga ko wowli kon. Mi inni ko o fenoowo kono o wowli goonga. Cette fois-ci, mo anndiraa fenaande kono e nder ko wowli ɗoo kon o wowli goonga. Saakitee moƴƴa yewtere nden, nde hewta jamaa on, jentorol lan hakkil ko mi woni e wowlude kon. Parce que goɗɗun no fokkiti ɗoo ko mi faalaa yo on humpito. Naa ko wonnoo hanki woni hannde. Je répète encore une fois, si mi innii on haaju Mamadi bonii, jiiɓike, wi'ee aamiina, jokkon haaju mooɗon. Selee ko lutti kon. Si ɓe faalaa hannde ɗoo ko Alhaji Sellu tigi ɓe innata ɓe débauchi, Alhaji Sellu tawtoyii ɓe. Ɗun ɗoo ko par rapport e ko ɓe woni e wi'ude, ɓe hendike kaari, ɓe waɗii ɗun ɗoo, ɓe ko gaynuɓe sonjaade, ko gaynuɓe ɓiƴeede. Wonɗon e yiide ɗoo, woni e jalude faamina, hino contrôle situation on. Jentitee moƴƴa ko mi woni e wowlude kon, nanon ko ko mi wowlunoo ɗoo yontere hannde. Pour qu'elle s'en lave les mains, ces responsables militaires qui ont participé dans ces enlèvements, qui ont participé dans ces tortures, aujourd'hui risquent gros. Et ces informations, je suis en train de vous les donner, venant justement de très hauts lieux, des personnes qui sont en train de mettre la pression. La même pression exercée sur le Rwanda, sur Kagame, c'est cette même dynamique qui est en train de se faire. Et vous allez voir dans les jours à venir, comme nous l'avions annoncé, que la Cour pénale internationale se penchera également de manière exclusive et très directe sur le cas guinéen. Mi waɗitoyay o live ɗoo e français. Mi waɗitoyay mo e français. Mi fewta kañun Emmanuel Macron e ɓen wonɓe waɗde ɗen golle ɗe wonɗen gollude ɗoo fii muɗum. No mi weltanori ni ambassade États-Unis on, mi weltanto ɓe kamɓe kadi. Mais en attendant, en weltanike équipe ji wonɗi e gollude ɗin fewndo ɗoo, dans l'ombre, tapis dans l'ombre. Lobbyji ɗin e mawɓe jooɗiiɓe ɓen no waɗde tornde Alla. E ɓen wonɓe e wallitaade, tawooɓe hino wallirde men mbuuɗi, fii no men waawa heɓude no men ɓokkitora ɗii démarche ji ɗoo no ɗi waawa laatorde. E onon peuple de Guinée hooliiɓe men ɓen wonɓe arde jentitoo yaha yottinoya ko mi woni e wowlude kon. Mi fillitoo, en yettii Alla, tawɗo on ko kanko neeminiri en wonugol ngol e goonga on tabita e makko ɗon, hara jaɓaali yawgol yanoya e meerente on, tawtoya bonɓe ɓen. En yettii Alla oo ɗoo. En yettii oo Alla tawɗo on ko kanko woni en e jaabinande du'aaji meɗen ɗin. Newnana en kon ko tawata naa doole men woni e waɗde ɗun ɗoo laatoo. Jamaa Gine, mi wowla, mi fillitoo. Mi araali mi wowli ɗoo français ɗoo, sakko wona ko pulal mi wowli, o wowlii fii wota woɓɓe nanu. Han jooni miɗo defii ɓe, kono jentitee audio on o lannaali taw. Tapis dans l'ombre. Merci à tous ces lobbies qui sont en train de faire un travail sérieux. Désormais, le CNRD, ce qui était hier n'est plus ce qui est aujourd'hui. Vous allez tous être jugés. Et ce projet que vous êtes en train de faire, désormais, nous allons dans la prévention. Nous n'attendons pas qu'il y ait des crimes, nous n'attendons pas qu'il y ait des exactions avant de venir. La Cour pénale internationale ne viendra plus en CPI. Elle viendra en prévention. Onon tawɓe ɓen ɗoo fop hiɗon waɗde hannde propagande fii CNRD. Haaju mon bonii. Je dis, je répète encore une fois, ko billaahi, wallaahi, tallaahi, naa Lagine ñaawete ɗon. Ko billaahi, wallaahi, tallaahi, ko ka Charles Taylor no jogiraa non kala innaaɓe ko ndundarankeeɓe, ko billaahi si on noddaama ko ton nootoyto ɗon. Mi filloo kañun kadi. Ko mun e waɗde ɗoo kon non, miɗo mari jaabeteeɓe ɗoo ka divers ji. Ko ɗun waɗi si mi waɗi ngal foto walla. On sikkii ko samakala mi woni e arde ɗoo mi waɗa. On sikkii ko nanngaa ɗoo kon ko samakala. On sikkii CNRD wonndema gaynii foolude. Onon ɓee cadre ɓe fulɓe, wonaaɓe manipuleede hannde ɗoo tawta ɓe fii blanchisugol ko ɓe woni e waɗde kon. Fii yo ɓe fennoy plaignant ɓe ɓe wonndema hinaa génocide wonaa waɗeede e hoore fulɓe. Wonndema hinaa guerre ethnique wonaa e waɗeede. Ko onon faalaa bonnande men o démarche, o dynamique mo men fuɗɗori ɗoo. Ko billaahi ko onon adorte. Onon tawɓe ɓen o wonii complice, o wonii valet maɓɓe. Fii laɓɓinangol ɓe fenna men wonndema ko gere leñol wonaa e waɗeede ɗoo. Ko hakkundan e Alla loyru ƴuppaandu ɓe woo ko onon kadi on ƴuppete ndu. Miɗo hoori non ko mo woni e wowlude ɗoo kon. Mi torike Alla, Alla, sabu nduu lewru ndu waɗuɗaa barke e muuɗum, waɗuɗaa teddungal e muuɗum, waɗuɗaa moƴƴere e muuɗum, tippinɗaa Alqur'aanaare maa teddude nden e muuɗum. Mi torike ma Alla, nanngu bonɓe ɓen no ɓe woniri woo, hay si ko siɓɓe amen. Ador ɓen tawɓe ɓen hino janfaade men woni naafigi, hino wi'i no wondi e amen, alors que ɓe gollidude e ɓeya. Men torike ma Alla, an yamirɗo men on yo men toro ma. Fodi men a jaabinay. Alla, nanngu ɓee ɗoo ɓuri ko nanngataa bonɓe ɓen, no woniri non a nanngay naafigiijo on ɓuri keefeero on. Yaa Rabbal Aalamiina. Alla, men yettii ma, men jarnii ma, men torike ma, yaafano men bonnereeji amen. ɗi tawata ko sabu ɗii ɗoo men wonaa lettireede. Jogoro men yurmeende maaɗa nden. Nanngu non ɓee ɗoo no woniri non, hiɗa mari nanngal ngal tawata mo nannguɗaa woo fuutotaako. Yaa Rabbal Aalamiina, kala on mo tawata jaɓaali yaltugol e ko boni kon, o wakkilike yawgol e ko tuuni kon, Alla, no o woniri woo, mo o woni woo, nanngu mo nanngal bonngal, ngal tawata o waawataa fuutaade e muuɗum Alla. Menen non tawɓe ɓen ko an men mari, ko an men hoolori, ko an men habbori ballal. A yi'ii doole ɗe men wonaa doole ɗen. A yi'ii njaggu ngu men wonaa waɗeede ngun. A yi'ii tooñe ɗe men wonaa tooñeede ɗen. An ko a darantooɗo tooñaaɗo, darto tooñuɗo on. Wonu an on dartantooɗo men e ɗee tooñe ɗoo, yottanoɗaa men no yottirannoɗaa non jiyaaɓe maaɗa tooñaaɓe, yaa Rabbi. Men lo'ii, men aanii, men maapike, ko an men mari, marɗo ma woo non no mari fow. Men torike ma Alla, wurtu lette maaɗa ɗen e ɓee ɗoo nanngaaɓe ngal nanngal, ngal tawata tawo go'o, ko yo taw ɓe nanngete ngal aduna ɗoo, bonɓe ɓen fow yi'a nanngoyaaɓe kadi ɓuri maggal laahara, yaa Rabbal Aalamiina. Ko maa huɗen ɓe e fanni manti en huɗaali ɓe e kuddi ndi ɓe wondi e mun ndin ndi joorutay ɓe. Ko ɗum waɗi si hiɗen laɓɓinde hoore meɗen, anndinen bonnere nde ɓe woni e muɗum nden, en tawndaaka nde fes. Goɗɗo non ara ɗoo nannga mi wi'ugol, julɗo huɗataa. Mi fillito encore une fois. Mi feewataa, mi moƴƴataa, mi ɓura ɓee annabaaɓe e nelaaɓe Alla. Tawde ɓen nde ɓe noddunoo haa ɓe tawi ɓe ronkii, ɓe fewtuno Alla, ɓe inni, "Alla, hey, waɗu hannde kadi ko tawi kon hiɗa haani waɗugol Alla." En yamiraa mo, en tori mo. En wulliraa mo, en wullu ka makko. En woytaa e wonu ɓen tooñaaɓe, arɗen ka makko, toriɗen ballal. Hiɗen anndi non o ruttataa du'aa. On du'aa mo tawata o jaabinaali alaa. Hay on tawɗo ko bonnuɗo mo, si torike mo, o jaabinay. Seytaane torino mo, o jaabini. Enen, en bonay ɓuren seytaane? Laa, a'uudu billah. En torike mo Alla, yo nanu ko ko toriɗen ɗoo fow o jaabina. O nannga ɓee tawɓe ɓen hiɓe eɓɓi ɗoo bonnere, yanugol e yimɓe, o nannga ɓe nanngal ɓurngal e sattude. Yaa Rabbal Aalamiina. Jentitee, kono mi gaynaali taw. Voilà pourquoi Monsieur Karim Khan fera dans les temps à venir une communication concernant le cas guinéen. Je le dis en français pour que les gens ne disent pas que c'est de la manipulation qu'il est en train de faire. Pour que s'il y a démenti, que ce démenti soit apporté là et que tout le monde en Guinée sache que le procès du 28 septembre a été fait comme étant un simulacre de procès, comme étant une tromperie, mais finalement, c'est ce spectacle-là qui va se retrouver contre le CNRD. Le projet de Mamadi était le même que le capitaine Dadis Camara. Et si aujourd'hui, ils sont en train d'aller dans cette logique, dans cette démarche, dans cette direction qui va coûter à la Guinée, c'est le moment pour la communauté internationale de se lever. Et elle ne fera plus la guérison, elle fera dans la prévention. Voilà pourquoi je vous dis et je répète encore une fois, soyez rassurés que ceux qui sont en train d'aider cette junte, qu'ils soient des civils, qu'ils soient des militaires, qu'ils soient des Guinéens, qu'ils soient des étrangers, tous seront cités et tous viendront répondre à la barre. Y compris ce colporteur de parole qui est en train de dire que c'est le peuple de Guinée qui va pousser Mamadi Doumbouya à se présenter. Cette chanson, nous l'avons écoutée. Cette pratique, nous la connaissons. Cette rhétorique, nous la connaissons. Ce refrain, nous le connaissons très bien. Vous vous cachez derrière le peuple pour parler en son nom. Il n'y a pas meilleure manière de connaître l'avis du peuple que de laisser ce peuple s'exprimer, ce qui n'est pas le cas présentement. Vous avez empêché toute manifestation. En réalité, dans votre communication, vous l'avez interdit. Sauf que on a compris que ce sont les contestations qui ont été interdites, mais les manifestations, si ce sont des manifestations de soutien, elles sont les bienvenues. Voilà pourquoi vous êtes en train de remplir des stades, ce sont des manifestations, vous êtes en train de faire des marches sur des voies publiques, allant jusqu'à bloquer des circulations, ça, ce sont des manifestations. Ce que vous avez fait à l'intérieur, que vous avez appelé immersion, qui est en réalité une diversion et une immixtion, c'est encore de la manifestation. Vous, vous avez la possibilité de le faire. Pendant ce temps, des Guinéens qui ont le même droit, parfois mieux que vous, parce que eux le font de plein gré, sont empêchés de le faire. Tout cela a été documenté, nous l'avons remis à qui de droit. Voilà. Et vous allez vraiment être regardés à la loupe. Vous allez tous répondre. Écoutez très bien, CNRD et vos acolytes. Silence, qui sait très bien qu'il est en train de vous manipuler pour arriver à ses fins, sera le responsable en prison. Et il ne sera pas du tout, si toutefois il survit, il ne sera pas du tout emprisonné en Guinée. C'est ça. Mamadi, tu seras près de Charles Taylor. Toi et toute ta bande, ton épouse encore n'échappera pas. Tout ce que vous avez fait aujourd'hui est documenté, que ce soit par vidéo, que ce soit par audio, même les emails que vous êtes en train d'échanger sont tombés ici sur notre desk et nous allons mettre tout cela à la disposition des enquêteurs, des autorités qui veilleront à ce que ce que vous avez projeté de faire là, ce que vous avez prévu de faire là, que ça soit réprimé avant que cela n'arrive. Donc soyez sereins, peuple de Guinée. Ce que la junte est en train de faire n'est que de la diversion, n'est que de la manipulation, n'est que de la tentative pour tout simplement passer à ce qu'eux-mêmes ils ont condamné. Cela ne marchera pas. Le peuple de Guinée l'a refusé au capitaine Dadis, il ne l'acceptera pas même à un maréchal. Fût-il un Mamadi Doumbouya, citoyen français et guinéen à la fois, nous ne l'accepterons pas. Si vous voulez, vous allez remuer terre et ciel. Si vous voulez, vous allez sortir tout le capital qui se trouve dans les banques centrales. Si vous voulez, faites tout ce que vous avez à faire, mais ça ne marchera pas. Nous le disons et nous le répétons encore une fois. Faites votre remaniement, faites tout ce que vous voulez. Vous n'êtes plus légaux, vous n'êtes plus légitimes, vous n'êtes plus l'autorité, en tout cas en Guinée. La transition a fini au 31 décembre 2024. Actuellement, la Guinée n'a pas d'autorité. Le pouvoir est dans la rue. C'est lui, le premier à prendre ce pouvoir, sera le premier à l'exercer. Et ça, c'est le peuple de Guinée qui doit le prendre. Voilà. À bon entendeur, salut. Ok. Haray on yaafoto, mi juutini o audio ɗo, kono mi faalano yo on heɗito mo moƴƴa. Ko honɗum waɗi si mi waɗiri ɗum ɗo, pendant que en heɓii ɗo 38 minutes, no mi wiiri non. Mi wowliraa ɗum ɗo fii on jooɗo fallindiron juuɗe, inno lanni, gere o lanni. Owe. No woodi ko haanuɗon waɗude onon. O coup d'État ko arnaque CNRD waɗi. Ko instinct de survie CNRD waɗi. Fii non yo on faamu moƴƴa kon ko mi wowlani on ɗo ko instinct de survie waɗa. Mi jentintinoyay on e français, deuxième version mo mi waɗoyta ɗo on jooni e français, yewtere waɗunde le 9 mars 2021 e nder studio. Révélation ji fii drogue nannganooɗo on on tuma. Eh, Mamadi, Igbe Kana, Mamadi, tu as des sérieux, sérieux, sérieux problèmes. J'aurais dû me taire, hein, mais c'est voyant la manipulation que vous êtes en train de faire que je me mets ici. Woɓɓe buy innay no fanku ɗon acca haa waɗa. Kono miɗo moni, mi humpitaama ɗo CNRD ko woni e waɗde ka Axwal. Ɓe profiti suumayee on ɗo, ɓe fuɗɗike gibi Hamdallaay. Hiɓe hammirde Kagbele. Haa hankin ka mi wayriti humpitaade ɓe dari rond-point T7. Ka ɓe woni e arde ɓe waɗa pankartiji e afficheji fotooji makko kanko Mamadi Doumbouya e hoore axe on. Ça, ça m'a fait mal. Ça, ça m'a fait vraiment mal. Ɓe inni si banta yani ko punne immotoo, kono haa hannde ñanne ñaamaali hara alaa complice. Onon wi'uɓe ɓen on faami, on faamaali taw. An non ko honno ɓuri yurmude no mi wiiri non, ko tuma tawi woɓɓe duuɓi, duuɓi, hiɓe cippirde ka Axwal. Ko sukaaɓe anndanooɓe ɓe dartii. Yi'uɓe ɗimmooɓe maɓɓe hino maayi, ɓe yehi ɓe surri ɓe, ɓe wulli. Ɓe inni men vanzoto on, men yottanto on. Ko ɓe hannde ɗo yimɓe ari manipili, ko ɓe woni immaade hannde ɗo dénonça woɓɓe tawɓe ɓen sali tawtugol ɓe. Ɓe ara, ɓe waɗa pankartiji, ɓe waɗa ɗi afficheji ɗo jemma, ɓe profita yimɓe ɓen no yehi naafugol, ma yimɓe ɓen hino waali fii immoyagol surlo. Ɗum ɗo fof ko ɓe woni e waɗirde, ko fii yo ɓe waɗoy image ji, ɓe inna ñande ɓe waɗi o forfaiture mo ɓe fokkintini ɗo, blanchigugol ɗo o pouvoir maɓɓe, sifa no waɗiri non Gabon, no waɗiri non Tchad. Ko yo wi'e, Fuuta tawtuno, on yi'aali ɗi komiteeji ɗi Fuuta waɗi, ko ɓen ɗon innetenoo ko contre makko. Ko ɓee ɗoo innetenoo dartotono laamu kala, ɓee ɗoo tigi ɓe tawti. Axe on tawɗo on, kala mo o suteni, ko on ɗon heɓata laamu. Axe on tigi, on yi'aali fotooje waɗɗe ɗen ka Axe, on yi'aali ɗi mouvement ji fof. Tidiane la puissance, mi weltanike ma moƴƴa waɗde golle labaaɗe fewndo ɗon, hiɗa wakkili moƴƴa non. Félicitations à toi. Et tu es l'un des rares aroowo affiche o ko woni e waɗde kon. Miɗo weltani ma sincèrement. Et tu es un fidèle. Yaafoɗon lan ɗo mi waɗa compose moƴƴa non pour le féliciter et pour le remercier. Yimɓe goo sikkay wonde ko wenjugol men woni e ka réseau ji, ma wonde haray meɗen ngaldi. Non. Chacun est en train de travailler avec son audience, mais par finir, men fof objectif on ko gooto. En fof ko wonɗen e waɗde ɗo ko fii yo goonga on tabito. E ko honɗum mi waɗi si miɗo yaltintinde ɗum ɗo? Ko waɗunoo kon fewndo tan Seeku Tuure, ko ɗum fokkiti ɗo. Ko honɗum Seeku waɗunoo? O ɓatondiri e Sayfullaay, o ɓatondiri e Yaasin, o ɓatondiri e Bari Trois, o ɓatondiri e Bari Jawwaadu, o ɓatondiri e kala ɓen ɓe annduɗon. O addi hay goɗɗo wonnooɗo extérieur, o artiri mo, ɗum ko oya honno, Alla hinno e Jallo Teli. O geri haa o anndi o hendike laamu ngu. O geri haa o anndi o joƴƴini milice makko mo tawata ko yimɓe makko tun. O fuɗɗii henndaade ɓee ɗoo, o herƴiri ɓe gooto gooto. O wariri ɓee ɗoo gooto gooto. Ɓay o fuɗɗike nanngude ɓee ɗoo, ko musiɓɓe maɓɓe ɓen tigi nanngi e wi'ugol, "A, yo ɓe geru ton, anaa e tagi. Na kamɓe tigi wallitii mo heɓi laamu." Fewndo inanoo yo partiiji ɗin fof mo kala yo dissolve parti muɗum on tawta e makko. Na kamɓe tigi waɗunoo, yo ɓe geru ton, men haajaaka. Hannde ɗoo non, ko ɗum kadi ɓe woni e waɗude, ɓee ɓe wonɗon e yiide ɗoo no débaucheede. Ko ɗum waɗi min si maaporaaki ɓe few, wota gooto kadi critiqueu ɓe fes. Yeggitee fii maɓɓe. Par contre, miɗo marani goɗɗo janngo geɓal. Janngo, miɗo mari ɗoo révélation ji ɗi mi waɗanta on ɗoo, fuɗɗiiɗi gibi ka wonanoo ka kaso. Janngo, janngo, je vais déchirer le papo, si Alla jaɓi. Janngo, janngo on yi'ay non ko honno tawiri doomi ɗi mi wonnoo wowlude fii muuɗum ɗin. Avec les preuves. Mi holla on non ko honno mariage incestueux, c'est-à-dire Ɓen tawɓe ɓen hino jonnindiri juuɗe, Alaji Sellu no reeni ɗum ɗon. Ka ley waare maɓɓe ɗon ɗum feƴƴi. Janngo, janngo miɗo mari ko seeketee ɗoo. Si mi arii non min nii ko seeketee ɗoo, hinaa wi'ugol ko yimɓe. Kono ɗii bagiiji ɗi ɓe jogii, ɗi ɓe woni e waanorde, waanaaji yimɓe, janngo mi seekay ɗum janngo ɗoo. Janngo mi aray mi durta ɗoo, janngo on ŋarɗay e an. Parce que si mi yewtoyi ko mi yewtoyta ɗoo kon, janngo si Alla jaɓi, e hoore jam. Alaji Sellu ƴettay lineetiije, feroo to, ɗee ɗe ɓe woni e ɓornaade. Ɓe ndaara, ɓe tawa jakaari janfa kan hiɓe wondi e makka ka nder suudu. Parce que, kono mi alaa juutinde ɗum, mi artu kañum taw e sujet o, mo mi woni e wowlude fii muuɗum on, wota mi majjir ɗoo fiilo moƴƴa. No mi wiiri non, o manipulation ɗoo, CNRD no profiti ka tawata enen hiɗe wiide ɗe rewde Alla. Hiɓe waɗde mouvement de soutien ji. Hannde ɗoo hiɓe waɗi plateforme ji ɗi mi addanoyta on ɗoo audio ji. Cadre ɓe wonɓe e gollude ka administration fulɓe. Ka ɓe fotti woo ko comité de réflexion fii CNRD. Ko wonɗo argol présente o inna ko min woni kaari, ko mi département kaari. Fonctionnaire ɓe heɓe wonɗen e yoɓude. Woni e immaade ɗoo ɓe Fuuta, wonɓe e wiide ɗoo hannde ɓe wallitaade CNRD. No yurmi haa ronki. Mi yii goɗɗo goo ɗoo fii ɓay tun mo jonnaa gérugol stade Nongo on. O hino nodditi ɗoo sukaaɓe ɓe waɗa ɗoo fotooji ɓe inna, woy ɓe hollude e wondema Fuuta woo fii tawtii CNRD, tawtii Mamadi Doumbouya. Alla huɗii on. Alla miɗo hoori, mi torike ma Alla. Ɓee tawɓe ɓen ɗoo hiɗa reeni ko e fenaande ɓe woni, ko e janfa ɓe woni, woɓɓe ko yer geɓo e maɓɓe, woɓɓe ko ngayngu woni e waɗirde. Mi torike ma Alla, nanngu ɓe e nanngal ngal tawata ko aduna e laahara. Mi torike ma Alla. Ɓay tun o wi'i ko on bonɓe, ko menen kadi men toranto on ka bonɗo torantee ɗon, ɓurton halkaade, ɓurton jiiɓaade. O wi'i alaa mo janfotoɗon, sinaa ɗii fureeji. Ɗon anndi woɓɓe e mooɗon, ko no woni sombo haa woɓɓe waraa, woɓɓe belsi, woɓɓe nanngaa, woɓɓe raɗaa. Hannde ɗoo yiltitoɗon wi'on ko woni fenaande, wi'on Fuuta tawtii Mamadi. Hakkunde mon e Alla, Fuuta tawtay laamu Seeku e hoore ko Seeku waɗi kon fow. Ko mi torii on onon jamaa, profitee onon kadi jemma. Ko jemma ɓe woni e waɗirde ɗii pancarte ji gaa, ɓe anndi ñalorma goɗɗo arataa liɓa ɗi, goɗɗo arataa itta ɗi. Mi yi'i e vidéoji sukaaɓe goo ɓe fuɗɗike déjà sunnugol ɗi. Watta non to yiila nde ɗo waɗa ɗum, ndaaron potooje ɗen moƴƴa. Kala ka yi'uɗon caméra de surveillance, maskee taw haa moƴƴa. Ƴetton suumo moƴƴa geeceeɗe mooɗon ɗen. Wota on ɓorno kadi conci mon ɗi tawata ɓe annditiray on paɗe ɗen, maa ɓe annditiray on conci ɗin. Ɗaɓɓee conci ɗi tawata ɗin ɗon ko yer mission on tun wonɗon ɗi e waɗirde. Wakkiloɗon fewndo tawata woɓɓe ino immaade ɗoo fewndo ɗoo waɗa tournoiiji football jemma. Fewndo ka fow woni e ɗaɓɓude baraaji suumayee, woɓɓe ko fewndo ɗoo woni e yaade kañum wi'a ino fijude ballon. Ko ɗum so yii tanaaji wonɗi ɗin Lagine, fureeji ɗin, accidentji ɗin. Ko ɗon taw anndoton tikkere Alla ino hoore Guinéen jon. Particulièrement an oo pullo Fuuta hoɗuɗo e hoore oo axe. Miijitee ko tanaaji jelu wonɗen e heɓude ɗi tawata ko paykoy woni e mayde e ɗum ɗoo. Miijitee, onon lewru tawooru ko ndu wooturu e nder lebbi 12. Onon ko fewndo ɗoo heɓuɗon ka fijoton. Ko fewndo ɗoo onon wonɗon e hollude woo ko tournoi, woɓɓe kadi no waɗi ɗoo concept woo ko baraada, ko ataaya jemma. E modi on hersataa. Kono on hersataa, on alaa hakkilo, on alaa ɓernde, on alaa gilngii ɓernde. CNRD waalay mahude, onon on waalay fijude. Wi'on non hiɗen habbitii, yen hettu ndimu meɗen, yen heɓu kisiyee. Accee fii Alla wota goɗɗo ɗaynu on, ɗaynon onon kadi hoore mooɗon. Fii Alla, yaafee ko mi sonki ɗoo e woɓɓe e mooɗon. Wallinee fewndo ɗoo kala ko innetee fijindaaru e samakala e meerente, fewten Alla, tuubanen mo, toroɗen mo. Wota on tuunin en fewndo ɗoo, wota on tuunin hoore mon, wota on weddito ɗoo CNRD gaynii mahude. Cadre ɓe kala ɓe annduɗon hino ka administration hannde ɗoo hino imposana ko e ɓe waɗu mouvement de soutien, mo kala e hoɗo muuɗum ngon, mo kala e ɓeynguure mum, mo kala e quartier muuɗum. Ɓe wi'i si ɓe waɗaali ɗum ɗoo, ɓe yaltinay ɓe ka golle, ɓe yaltinay ɓe ka administration, ɓe heɓataa contrat ji. Hannde ɗoo wi'eteeɓe ko opérateur économique no wi'a si ɓe wallitaaki CNRD, ɓe adda marchandise mo ɓe woni e addude on, maa ɓe adda jawle maɓɓe ɗen. Si tawii wo o waɗii ko woni e waɗde ɗoo kon, o feƴƴoyi, ɓe segregay ɓe, ɓe jattay contrat ji maɓɓe, ɓe jonnoya woɓɓe goo. Ɓen no woodi ɓen menasiraaɓe ɗum, ko fenaande. CNRD hannde ɗoo no ɓuri on maapaade. No woodi ɓen tawɓe kañum kadi ko wonɓe e waɗde opération ji fii marché ji. Ɓee ɗoo kadi no yeetaa si a tawtaali mouvement on ɗoo, si laamu ngun heɓoyke ko woɓɓe goo men jonnoyta ɗin contrat ji. Ɓee ɗoo hannde hino waɗi mouvement de soutien ji dans les quartiers, petit wo e maɓɓe kala ko ɓe anndi ɓe ƴettude ɓe jonna ɓen ɗon, ɓe inna waɗee goɗɗum onon kadi ka quartier. Men faalaaka e taw ko quartier amen on wi'etee Mamadi soutenaaka e muuɗum. Accee jamaa. Wota menen yimɓe ɗen etaade ka jananiri gaa, onon wonaaɓe etaneede ɓen ka leydi ton, bonnon ko ko men woni e waɗude. Alla waɗii ko ko mi wowlani on ɗoo, o yi'i hino inneede non ko France wonnooɓe e soutenude. Hee, mi naatantaa on e détail ji goo no ton haa mi bonna goɗɗi goo moƴƴi wonɗi e waɗude. Fellitee, si mi heɗintinii on o audio mo mi waɗoyta ka deuxième live ɗoo wonɗo e français on, ko honno coup d'état on waɗiri? Ko honɓe waɗi coup d'état on? ko fii honɗum kadi ɓe waɗiri coup d'État on. On yi'ay faamon kon ko moni e wowlude gooto ɓatotaako ɓee ɗoo, parce que si wowi pif, on fop on nanngidiri, on fop on yanida e maɓɓe. Acce, mi lannitora yewtere nden on chapitre ɗon honɗum. No mi wi'iri non, onon kadi jemma wakkile, immoɗon kala ɗi pancarte ka waɗi, ittee ɗi fow. Si ɗon filmude, wota on yalti yeeso mooɗon ngon dey, wota on wowlu kadi haa yimɓe nana anndita hito mooɗon. Parce que ɗimmooɓe mon no ka quartier, si annditi on hito ngon wi'ay ko kaari ni. Wota on jaɓu ɗum, wota on jonnu ɓe on possibilité. Kono ɗiye fotooje fop wonaaɗe e waɗeede, gere henndoɗon ɗe fop, itton ɗe, waɗon ɗe yiite e muɗum sunnon. Miɗo anndi goy fewndo eɓe waɗde PA ji, fewndo ni ɓe addude pick-up ji, wano Koza, Bambeto, Hamdallahi, kala ka ɓe anndi yimɓe mooɓoto. No mi wiiri on non hankin ko mi wayliti humpitaade, hari ko Terlen T7 ɓe woni. Ɓe ƴawrirde non ɓe yaha cimenterie, ɓe hewtoya Kagwele. Eɓɓoore maɓɓe nden, koye tawnde no suumaye on lanna ɗo, ɓe waɗoyay carnaval ka hoore axe ɗon. Ɓe inna axe on fow, hoɗunooɓe ɗon ɓen fop tawti Mamadi Doumbouya, Fuuta kadi tawti Mamadi Doumbouya, ko région ji ɗin fow ko Fuuta ɓe woni e adorde taw e jeyaaɓe Fuuta ɓen. Ɗo yo ɗum ɗon hewtu, hara ko yo taw en jonniiɓe ka ɓe hilno. Ɗum ɗo, ko ɗum ɗon marnoo ko mi yewtaynoo en ɗo par rapport e ɗi live ji ɗo ɗiɗi. Mi ñoggino. Communauté internationale on no mi wiiri en non. Ɓe fewti CNRD. Message ji ɗi men naɓi ɗin fop ɗi hewtoyii mo kala e maɓɓe. En fokkintinii dynamique ɗo mo tawata naa ko wonnoo hanki wonata hannde. CNRD gaynii haɓidude e kala ɓen ɓe ɓe wondunoo e muɗum. Hakkunde maɓɓe kañum kadi yeɗɗaa fes. Si on nanii nii, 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 ɓe ukkindirii yiite hakkunde maɓɓe, wota jiwo gooto e mooɗon. Ko atiiɗo e maɓɓe waɗude woo ko waɗata kon ko on ɗon. Entre-temps non, no mi wiiri en non, enen kadi population on no woodi ko waɗeten. Ko honɗum non population on haani waɗugol? Ka divers ji on yii ko feƴƴi ɗoo kon entre Donald Trump, Canada e Mexique. En anndi o fokkintinno frais douanier supplémentaire de 25%. Jentitee moƴƴa ko mo woni e wowlude ɗoo, parce que woɓɓe aroya jooni ka commentaire ji ɗoo wi'a pinka, pinka. Woɓɓe ara ɗoo nanga wi'ugol koye penaale wonɗo, maa wonde ko haala wi tun gaynoto. Ko ɗoo wona ɗen trompeede. Piiji tati mi fillitoo ɗi. Yimɓe ɓen hino faaminani en wondema mo wonɗen piirudude e muɗum on, gaño meɗen on, ko to o woni, naa enen. Ko ɗum ɓe faaminani en. Ko ella non, ko fenaande. Sakkiiɗo en ka laamu on, hiɗen wondi e makko. Mi wowliino ɗum, mi wowlitinoke kadi. Mi yeetii en ko sempetenji tati. Sempetewol aranol ngol ko enen tigi salii dartaade. Ko enen waɗi ka hoore men wondema en waawaama. No kañum monsieur oya honno Oustaz Ɓuuya wowlirta non. A foolaama woo ñande jaɓuɗaa a foolaama. Ko nden ñande non foolaɗaa. Fanni manti a foolaaka, hay si no jiccaa ka ɓernde maaɗa, haray han jooni a foolaaka. So yii Ukraine ɗoo, fii kala fop hino reeni. Ɓurɓe wiide ɓen hino dolnude hannde e hoore leydi ndi wontiri senngo wooto. E ɗum ɗon kañum kadi, en passant, mi waɗanay ɗoo petite pause un, ko stratégie mo mi autorisa ka dévoilugol mo mi woni e ƴurɓinande ɗoo. Kon ko yi'uɗon waɗii ɗon, goɗɗum no woodi ko fokkiti. Si a annday gaño maa on, a ɓatoto mo. Si a ɓataaki mo, a waawataa mo tappude, a waɗataa ko faalɗaa kon. Ko ɗum ɗon tun mi woni e wowlude, mi alaa juutinde. Kono fii kala kun petite Ukraine un ɗoo, wi'etee kun ko kun petite, han jooni kun jaɓaali, kun waawaama. Population on jaɓaali, ɓe waawaama. Ko ɗum holli ko ñande jaɓuɗaa a waawaama woo, ko nden ñande waawaɗaa. Donc, ella men arano on ko enen waɗi ka hoore men wondema en gaynataa ngoo cippiro. Hewtaali tawo. Min mi wartantaako luttuɓe. Min mi dartotaako ɓe, ɓe ɓuri mi marde doole. Ko ella men arano on non. Ella ɗimma on, si en immike en waawii taƴude ɗee jolokooje ɗoo, wi'en hannde kadi mi dartoto, ko ɓeynguure meɗen nden immotoo wi'a a dartotaako, parce que si a dartike menen a waɗay men woni en danger. Ko kamɓe sakkotoo ma, ko kamɓe adotoo yanude e maaɗa. Si a waawii ɓee ɗoo wonɓe ɓen takko maaɗa, woni ko ɓeynguure maaɗa nden, woni ko kawtal maaɗa ngal, woni ko ɓe gollidataa ɓen, si a waawii ɓee ɗoo wonoya non sempetewol tammol ngol, ngol tawata ko communauté maaɗa on, ko ɓee ɗoo, si a waawii ɓe kañum kadi, ɓee tawɓe ɓen ko jeyaaɓe e maa wonɓe ma e janfaade, a waawii birikiire aranere nden nde ɓe woni en e trompude e muuɗum nden. Ella ɗimmo mo marɗen on, o anndiɗaa ɗiɗa tati non ko e gooto on non ɗin ɗi jeyaa, wi'ugol ngol ko enen wondi e tanaa on. Tanaa ɗimmo on ka wi'aɗen ɗon ka hakkil, enen tun en gaynataa, ɓe wi'a leñol gootol gaynataa. Ɓe wi'a ko maa tawtindiren e luttuɓen si waawen waɗde goɗɗum. Maa ɓe inna ko maa ɗuuɗen si waawen waɗde goɗɗum. Ko fenaande non. Lanndaaki yen ɗuuɗu fii yen waawu reysiisude. Ko lanndii ko yen wonu ɓen soobiniiɓe wonɓe gollirde hakkil. Donc, an habbiiɗo on, yaa heɓu yimɓe buy, ko an sakki hoore maa. Alla ko ɓuri kon si innaama ɗuuɗi, ko ko boni wontoyta yeeso ɗon. Ko si innaama seeɗa, ko ɗon woni ko moƴƴi kon. Tammel muuɗum e ko wonaɗen e sakkeede kon. Ka waɗaɗen e hoore meɗen ɗon, wondema hino lanndi moyen buy, fii en piirudu e ɓe wonɓe e waɗude en ko woni en waɗde ɗoo ko. Go'o, ɓe inna ko maa pinka buy, aalaaji buy, e jawle buy. Ko fenaande. Cippiro ngon ko lanndii ko seeɗaaɓe, lanndii seeɗa, kono lanndii ka waɗetee ɗon, hara a waɗay tun ko kif, kif, hara waɗi. Jooni non, ko honɗum woni ɗoo ko mi faalaa wi'ude en? Mi yeetike en, Alla ino jonni en piiji tati, o hawtindira en ɗi e ɗuuɗataa hawtindirande ɗum neɗɗo. Ko o waɗannoo ɗum ɗoo woo ko Banii Israa'iila. O ɓeytani ɓe ɗon gootun, kun tawata enen en jogaaki. Mi adora kun ɗon. O waɗi Banii Israa'iila en ɓurɓe e yaltude ɓen e annabaaɓe e nelaaɓe yalti e maɓɓe. Ɗum ɗon en alaa. Kono Alla no waɗani en enen kadi gannduɓe ɓen senngo ka diina hiɗen ɓuri marde waliyuuɓe ɓen hannde ɗoo Lagine. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. En hewtotaako ɓeeɗa, ɗum kadi lanniino. Annabaaɓe e nelaaɓe fof uddino dambugal muuɗum. Donc en wullirtaa ɗum ɗon. O waɗani ɓe ɗon tawgol hiɓe mari hakkil. O waɗani ɓe kadi jawdi. O waɗani ɓe honɗum kañum kadi ɗuuɗugol. Ɗii ɗoo tati non Alla ino jonni en ɗi. Hiɗen ɗuuɗi, hiɗen mari hakkil, hiɗen mari jawle. Kono ko ɗuuɗuɗen kon nafaali en. Ko marɗen jawdi kon nafaali en, ko wi'uɗen hiɗen mari hakkil en jaɓaali gollitirde. Fii honɗum? Mi wi'iraa ɗum ɗoo fii en fottu en fow. Banii Israa'iila en ko guri 12. Haa hannde ɗi nantondiraali. Ɗi lumbidaali nokku gootun, ɗi yaridaali nokku gootun, ɗi wonaali e suudu wootu. Ndu kala hino mari suudu muuɗum. Kono ɓay tanaa on hewtii, ɓe nantondirno fii dartagol oo tanaa. Ko ɗon non mi faalaa yo on anndu, hannde ɗoo ɗon jogii levier économique. Si naane mi wowlii fii Trump, tawɗo on o déciduno ko o décidi kon. Hecci hankin ɗoo o waɗitii hannde kadi woo ko sursis, o nattitirii yeeso, ko parce que Canada e Mexique wi'i, ok, ko waɗɗaa men ko menen kadi men artirante. Mi faalaa en anndu fewndo ɗoo ka 21e siècle ɗoo, gere keso wooduɗo on, dans 4 minutes ɗoo, oɗo live aray mi lannii mo. Gere keso wooduɗo on hannde kadi ko ɓe innata kon trade war, c'est-à-dire guerre économique. On guerre économique, finkaari alaa e makko, yiite alaa e makko, ƴiiƴe alaa e makko. Ko yaa aru tun sonjaa mo wonɗaa e piiridude on. Ɓay ɓe annoncii le 3, mi sikki, kaa ko le 2 ɓe waɗunoo entrée en mesure vigueur, ɗum honno mesure ji ɗin contre Canada. Québec, ville ji goo tawɗi hara ko dépenduɗi wano ka leɗɗe, ko ɓe naɓata kon États-Unis, parce que ella Canada on, ɓe woni aamuɓe, ɓe ndaari États-Unis no woniri non, c'est le plus grand marché au monde. Ɓe décidi, men wonataa binde caangol ɗoo, men yaha men ɗaɓɓoya bidonji. Ñande woo men ñeɗay ka caangol ɗoo, men yara. Ɓe yeggiti non ngol caangol ko jeyaangol. Ñande jon caangol ngol wi'i goɗɗo yolotaako yara ɗoo, a wonay ɗa ɗon ɗaa ɗo takko ɗon. Ko jooni non Canada woni e finude. Ɓe yi'i ɓe anndi hannde kadi ko ɓe vulnérable. 80 à 85%, woɓɓe inni hay 90% exportation Canada on. Hara na marché maɓɓe interne on dey, 95%, woɓɓe inni 90, pardon, 85 à 90% exportation Canada on ko États-Unis woni e yaade. Si on ɗon tawɗo ko on tun wonɗaa yeyde décidi ƴuppete loyru, na waawete. Ɓay ɓe annoncii ɗum. Population on senngo Québec ɓurɓe ɓen ton e ville ji, panique wingi waɗi ɓe inni ko mise à pied. Panique totale hannde kadi tawi gouvernement on ko maa ƴetta mbuuɗi wallitoo ɓen ɗon fof, wallitoo ɗin entreprise ji fof. Ɗum ɗon no fota tere immagol yaa waɗoya gere. Parce que si ɗa waɗde gere, a waɗay mobilisation mbuuɗi, waɗa mobilisation yimɓe, waɗa mobilisation armement. Ɗum ɗoo fof ko lanndii ko mbuuɗi. Jooni non gere keso on, ɗoo yo ɓe innu hiɗen yahde piiren e terrain mo tawata ko pinka contre pinka, ko pinkaaje ɗe waɗata hito ɗen ko ɗe wona piirireede. Ko yaa sonju économie on tigi on, no sonjirɗaa économie makko, yimɓe ɓen fuɗɗi weeleede, fuɗɗi tampude, fuɗɗi perdude golle, hannde kadi ɓe immanto kisa laamuuji maɓɓe ɗin. Ko ɗum ɗoo mi faalaa onon wonɓe Lagine ɓe yo on faamu hiɗen mari no piiridiren ɗoo e CNRD. Ka États-Unis rekili ɗoo e hoore pays woy ɗiɗoy, Mexique e Canada. Population Canada on ko terlen 42 millions, si ɗuuɗi ha. Population États-Unis on ko 400 et quelques millions, c'est-à-dire ko laabi 10 population Canada on, 400 et quelques mille, hein, 400 et quelques, oui, 400 millions, oui, 400 millions de population, ɓeeɗa 42 millions. A multiplier population Canada on laabi 10, si heɓa population États-Unis. Superficie ɓe foɗa terlen ka doole, ka aduna, ko boobo e taanira woni. Kono ɓay Canada wi'i si on waɗanii men 25%, men waɗanay onon kadi 25%. Mexique addanooɓe ɓe ko wi'etee kon fof fruit, ɓen ɗon kañum kadi applique la même chose, o tawno ko maa o nattitira yeeso. Ka ɓee ɗoo waawi pliyinde États-Unis ɗon, rekilina ɓe. Ko enen ronkata pliyinde hannde ɗoo CNRD, hakkunde mon e Allah. Fewndo ka tawata ɗoo financement extérieur alaa arande Lagine. Gibi oo coup d'État waɗi. Fewndo ka tawata ɗoo corruption on, gangrène, mbuuɗi ko woodunoo kon fof ɓe fusi fasannike. États-Unis tawɓe ɓen no mari jawle, no mari yimɓe, no mari accès e crédit ji, no mari piiji ɗin fof. Ɓee ɗoo tigi tawi ɗum ɗoo satti, en yii ɗoo vidéo ji ka yimɓe woni e wiide takuuji tati 10 000 francs. Ndin ɗoo leydi en yii haa honto ndi jicci. Min ko mi maandino hari goɗɗo si ɓillike haa ɓenna, waɗee gosi maa waɗon futti. So ñaamii futti ɗum ɗon hay tampuɗo ñaamay. Jooni non hay on futti ɗon, takuuje ɗen tun tati, ɗe kutii 10 000, jakatuuje ɗen jelu, ñamakuuje ɗen jelu, ojji ndin jelu, kommaaro ɗon jelu, nebban ture ɗan ka wowlaaka. Accee fii Alla jamaa wota on retardin e ngoo cippiro tawngo ko lannungo. Mi waɗana en ɗoo dernière confidence, ɗoo mi yalto e nder oo live, ɗoo mi arto en français. Ɓee wonaaɓe gollideede ɓen, ɓe innii hannde ɗoo ko enen tun ɓe habbii.